Bon, nou ti'n ariv lo clause 4(e). Mon krwar nou'n terminen avek sa enn, wi. Bills Committee, lekel ki pou take over? Mon pa war Chairman la. Onorab Hoareau. Vwala, Chairman i la. Next point, please, Chairman. Mersi Mr Chair. Eskize pour sa pti delay. Nou relet E avek F dan 4(1). Nou al lo 4(2), kot i pou vin C, D, akoz nou'n insert en D. Apre sa D ki ti la, i pou vin or E. Nou kontinyen, Mr Chair, nou al lo sub 5. Sub 5, Commission shall regulate its own proceedings and the chairperson of the Commission shall be elected from amongst its members. Nou'n dir sa akoz avan, letan ti mete ti dir otomatikman, Attorney General shall be the chair. Prezan par lefe ki nou'n tir shall be the chair, nou pe mete kote ki pou donn pouvwar Komisyon pou elekte en chair. Ya, OK, nou a ekout views panel, lezot manm. Yes, Mr Knights. Mr Speaker, thank you. We do not have any issues with the proposal. Bon, lasal, lezot manm? OK, good. We can move on. Chair. Mersi, Mr Chair. Mr Chair, nou ti pe propoze ki nou delete 5(d), apre nou reword subsequently D, E ek F. Dan the new D, i annan engage in, nou ti pe remove the word pre-legislative scrutiny, akoz anba clause 23, proposal sete pou retir pre-legislative scrutiny. So, sa i proposal ki Bills Committee in mete, mon bezwen anmenn li parey, prezan nou ava annan deba, apre. Annou pran enn par enn avan, nou a pran D avan. Yes. Well, eski ou le eksplike akoz ou le tire ou, mon krwar i neseser. OK. Mersi, Mr Chair. Mr Chair, parey diskisyon ki nou'n fer, nou ti santi ki pou dir draft bill, draft subsidiary legislation at the request of the Attorney General and make recommendation or propose changes to the Attorney General. Nou ti pe santi ki pou dir sa i en pti pe difisil pou comprehend, akoz Attorney General i sipoze sa body ki fer son drafting section, i sipoze zot ki fer lalwa. Prezan ladan ti pou dir anvoy sa draft bill or subsidiary legislation at the request of the Attorney General to the Attorney General. So, nou ti santi ki vi ki li ti chairman, li ki pou fer en request avek son lekor, konman chairman, definitivman i pe fer avek Komisyon, be selman i pou anvoy kot chairman. So, sete sa rezon det akoz nou ti santi ki sa provizyon kekfwa i devret swa ganny reword, be selman ki mannyer ete nou pa'n ganny sans fer li reword li, nou'n dir, annou tire. Sa i ti premye. Mon ava kit lo D la, nou a gete apre, nou ava bouz. Wi, annou pran sa enn avan lezot manm. Yes, Onorab Georges. Mersi, Mr Chair. Mr Chair, mon kontan ki Onorab Andre in eksplike akoz zot pe retir sa D. Annefe, mon ti krwar ki i ti pou dir ki zot pe retir sa D akoz ki in any event i ganny included dan pre-legislative scrutiny, akoz si nou regard 23, e mon pou profite avek ou permisyon pou koz lo clause 23 a sa moman, akoz mon krwar i enportan, akoz i pe ganny entrodwir la. Dan clause 23(a) ek (b), 23(1)(a) avek (b), i pou regard draft bill ek draft subsidiary legislation. Alor, mon ti krwar kekfwa ki Bills Committee ti pe demann retir D dan clause 5, akoz i ti basically pe repet sa ki ti in any event dan 23. Oubyen i ti in any event dan pre-legislative scrutiny, alor etan donnen ki zot pe retir pre-legislative scrutiny, obviously zot ti bezwen retir D, akoz i review draft bills, which is basically pre-legislative scrutiny li menm, dapre definisyon dan clause 23, si zot konpran mwan. Alor, a moman apropriye, mon ti a kontan entervenir, Mr Chair, lo sa pwen pre-legislative scrutiny, silvouple. Wi, anfen, mon mazinen nou bezwen fer li la, akoz i pou afekte si nou delete oubyen si nou, sirtou dan E, si nou delete sa fraz, mon krwar nou bezwen pran li la. Wi, Onorab Andre, ou dakor? Oops, sorry. Mr Chair, rezon akoz nou ti pe demande pou tir dan D, se ti pa akoz i annan pre-legislative scrutiny ki ganny mansyonnen dan clause 23. Se ti akoz nou ti santi ki en dimoun pa kapab propoz ek li menm pou annan en lamannman, apre rann sa proposal avek li. So se sa rezon det. So mon krwar plito nou diskit sa enn, apre nou ava al lo sa enn ki would be the new D, pou nou kapab fer referans avek clause 23, parey Onorab Georges in dir. So, Wi, mon krwar, Onorab Georges, mon krwar sa ki i pe dir, mon krwar nou kapab pran D e apre pran legislative scrutiny. So, lezot lopinyon lo sa deletion, Onorab Loze. Mersi, Mr Speaker. Mr Speaker, avan nou terminen ek 5, ou ti'n en pe okipe pli boner, mon pa'n ganny ou latansyon. Letan sa current debate i terminen, mon ti a kontan retourn lo A, silvouple, 5A, please, si posib. Mersi, Mr Speaker. Lo lekel? A? 5A, all right. Yes. Wi, be, OK, annou pran sa ki nou'n konmanse la. Apre nou a retourn en pti gin an aryer, nou a pran A. Yes. So D, panel, eski zot annan okenn lopinyon lo deletion of D? Vis Prezidan. Mersi bokou, Mr Chair. Mr Chair, rezon i ti ganny mete koumsa, se parske nou ti santi ki enn bann defayans ki annan ozordi, se vreman lanmen e resours Attorney Zeneral. E lafason in ganny mete la, se i ganny led en komisyon pou review bann draft. E ler nou dir bann draft, savedir pa ankor vin en Bill li, ki vin prezant devan Lasanble Nasyonal li. Me selman zot review sa, e laplipar ditan sa bann Bill in ganny drafte par son prop dimoun kot Attorney Zeneral, e zot sizer bann koreksyon ki retourn kot Attorney Zeneral. Alor sa se en keksoz ki ti'n ganny drafte koumsa pou ed zisteman sa lebra dan gouvernman ki pe drafte sa Lalwa, ki pou vin en Bill ki apre i vin kot zot koman Bills Committee. Nou ti a kontan kit li parey i ete. Mersi, Mr Chair. Onorab Henrie. Sorry, Onorab Clifford Andre. Mersi. Bon, ou konnen nou letan nou'n gete, nou'n santi parey mon'n dir VP, se pa ki nou pe dir ki pa devret refer to the Commission. Nou pe dir par lefe ki avan sete Attorney General ki ti pou chairman, e ladan i dir ou, review draft bills and draft subsidiary legislation at the request of the Attorney General. So, Attorney General ki sipoze annan sa fonksyon, konman nou ti pe gete, ki sipoze annan sa fonksyon, e at son request, li menm li pou anvoy kot li as chair, pou li fer en travay ki nou, nou pe dir i ti'n sipoze pe fer by son drafting section. E nou ti diskit sa ankor, VP, dan prezans sa de manm panel ki la. So nou ti eksprim sa bann konsern ki baze lo let ki nou'n gannyen le 23, email ki nou'n gannyen le 23 Zen, an prensip zot in dakor ek nou. Zot in mete dan sa let le 23 Zen, ki pou dir wi, zot konpran sa lozik e e zot dakor avek nou. So, se menm sa ki nou, nou pe dir, annou tir sa la, pour nou kapab bouze avek sa Lalwa, e definitivman Attorney General ki pou refer, oubyen avek Law Commission, donn mwan sa email. Avek Law Commission, pour zot kapab tonm dakor lo pour get Lalwa, akoz si enn son bann fonksyon ki ganny kite anba clause 23, otomatikman i pou bezwen refer sa, pa bezwen en spesifikasyon dan Lalwa. Thank you. Mersi. Onorab Georges. Mr Chair, mersi. Me mon krwar, out of deference, Onorab Loto ti'n lev lanmen avan mwan. Me apre i ti'n rebes son lanmen ankor. Mon pa konnen si i anvi koz avan mwan oubyen si i anvi ekout mwan avan. OK, mersi. Mon a koze. Yes. Mr Chair, mon pa subscribe to propozisyon Bills Committee pour delete sa D, e mon plito aksepte leksplikasyon Vis Prezidan. Akoz sel keksoz ki D i dir, se Attorney General i kapab anvoy en draft bill a sa komisyon pour li regarde, se tou, e fer okenn rekomandasyon oubyen propoz okenn sanzman avek Attorney General. Mon pa vwar ki problenm i annan si Attorney General i pou chair sa komisyon oubyen i pa pou chair sa komisyon oubyen i pou en manm sa komisyon. Sa ki i pe fer, i pe dir mon drafting section in fer en draft, nou'n regarde, mon ti a kontan zot lopinyon, akoz zot, zot en body ki pli larz. E fer mwan konnen si zot annan okenn propozisyon oubyen okenn sanzman. That's it. Oubyen, oh, sorry, okenn rekomandasyon oubyen propoz okenn sanzman. Se tou. E mon pa vwar ki problenm i kapab annan avek sa fonksyon. Mon profite la pour souliny en distenksyon ant D avek pre-legislative scrutiny. Dan D, Attorney General i anvoye e ou raport avek Attorney General. Dan pre-legislative scrutiny, Attorney General i anvoye e ou raport avek Minis, which is Prezidan. That's the difference. Se pour sa rezon ki annan en distenksyon ant D ek E, although sa ki sa komisyon i fer i egzakteman parey. Mersi. Thank you. VP, si ou kapab atann en pti moman, nou a ekout Onorab Pillay avan. Mersi, Mr Chairman. Mon konpran li koumsa. Sa clause, i en link ki annan dan sa clause, e i link ek 23, e i link avek bann fonksyon sa komisyon. I al pli lwen ki ou lamannman pe propoze an relasyon avek rol Attorney General. Attorney General i annan en responsabilite anba Konstitisyon konman legal adviser gouvernman. Sa i son responsabilite. Me la mannyer mon pe vwar arive la, sa responsabilite prezan pe osi ganny transfer avek en lot group dimoun. So ler nou, konman Lasanble Nasyonal, ki bezwen prezan fer oversight lo gouvernman, lekel ki nou pou hold responsab pour sa Lalwa oubyen sa enactment ki vin devan Lasanble? Nou pa pou kapab hold gouvernman responsab akoz gouvernman pou vire pou dir ou, in pas devan komisyon e baze lo lamannman ki zot in fer, i enkli en manm Lasanble ladan. La kot nou problenm pou vini. E non, be i enportan ki nou retourn lo la akoz zisteman, akoz sa Lalwa i pa en Lalwa, son bann clauses pa stand alone, son bann clauses i konekte ek kanmarad. E prezan ki mannyer ou ilistre sa pwen further? Taler ou ti mansyonn, Speaker, bann omission. E ti annan bann omissions ki ti ganny mansyonnen. Me nou pa'n lir par egzanp 3 an relasyon ek sa schedule ki annan direct relevance avek nou diskisyon ki nou pe fer. I dir ou, "The director may draft a bill under the supervision and direction of the commission to revise the constitution." So, mannyer Bill in ganny ekri la, e Attorney General i chairman, so nou kapab konpran prezan menm en revizyon konstitisyonnel, dan plas ki gouvernman i pran responsabilite pour son revizyon konstitisyonnel, i ganny drwa vire dir nou pour dir, be sa se komisyon ki'n determinen. OK. Be se sa ki Lalwa i dir, akoz i dir ou subject to the approval of the President. So approval of the President, eski nou pe dir approval of the Cabinet of Ministers an relasyon ek sa Bill? Who will be held responsible? Enn bann rol Lasanble Nasyonal konman en Lasanble, se pour nou hold to account sa government of the day. Me nou pa pou kapab hold to account the government of the day si the government of the day i sanz son prensip, lafason ki i entrodwir bann enactment legal. Se pour sa rezon ki ou lamannman i al bokou pli lwen ki sa ki ou pe propoze, e that's why i neseser annan sa lamannman. E in fact, i follow on akoz ki clause 23 i devret ganny drop konpletman dan sa Lalwa. Mon ava fer en lot pwen taler, Mr Speaker, an relasyon avek Private Members Bill ki en Manm Lasanble pou anmennen osi as well. Mersi. OK, nou kapab pran sa apre. VP. Mersi, Mr Chairman. Mr Chairman, mon pou senpleman refer bann Manm e port zot latansyon a lafason Bill i ganny prepare ozordi e ki mannyer sa pou amelyor sa prosesis. Bill i ganny prepare normalman par biro Attorney Zeneral. Me parey nou konnen, an pratik, i annan son bann drafters e tou dimoun i imen e i arive bann fot. E ler nou annan nou en komisyon avek dimoun an deor, sa komisyon i kapab fer en pli bon travay revi lo sa bann draft, pa Bill, but draft Bills, e ki apre responsabilite i kler. Napa okenn personn ki pou annan okenn responsabilite lekel ki'n anmenn sa Bill. Akoz sa Bill pou ganny sinyen ler i vin en Bill, i vin devan Lasanble. Par egzanp, sennla ki vini, mete klerman lo son konmansman, explanatory statement lo Bill ki devan zot la, Law Commission Bill, dated this 9th day of June 2022, Frank D. R. Ali, Attorney General. E tou Bill pou vin parey. Attorney General, whoever is there, ki pou prezant sa. E sa ki pou prezant Bill devan Lasanble, se Leader of Government Business. Alor, i kler lekel ki responsab pour sa Bill. Pou napa okenn dout dan lespri personn sa. E sa clause pa pou sanz sa. Alors, mwan, mon pe zis met devan Lasanble, sa clause mannyer in ganny drafte, i ed biro Attorney Zeneral, e Attorney Zeneral li menm, ki en konseye Gouvernman, ki drafte e pran responsabilite tou Bill ki vin devan Lasanble, pour fer sir ki sa i ganny fer korekteman. Se tou. Mersi, Mr Chair. Wi, OK, Onorab Pillay, wi. Mersi, Mr Chairman. Si mon swiv ou largiman, then sa de Ziz osi vin konseye Gouvernman. Sa Manm Lasanble osi vin konseye Gouvernman. Si mon swiv ou largiman ki ou pou annan sa komisyon, then tou sa bann dimoun i vin konseye Gouvernman. Me sanmenm ou problenm. Ou problenm se ki ou get li zis from ou perspektiv dan Legzekitiv. Ou pa realize pour dir ou pa egziste ou tousel dan konsep gouvernans pei. E malgre ou pe sakouy ou latet, mon napa problenm ou dezagree avek mwan. Me selman lefe i reste ki se ki responsabilite dan lafason ki en Lalwa pou vin devan Lasanble, i bezwen annan en dimoun ki ultimately responsab pour li. Ou pe dir mwan pour dir Attorney Zeneral pour siny sa Lalwa. Ou konnen ki pou arive, Mr Speaker, zis vitman. Nou pou devlop en sitiasyon. Apre ki nou'n met tou nou bann dimoun, nou bann eksper legal, nou bann avoka, Lasanble pou devlop en espes Stockholm syndrome, kot personn pa pou le challenge ki sa bann se mesye in dir an relasyon ek Lalwa. This is what will happen eventually. Ou pou ganny ou the redundancy of having debate in the Assembly. This is what's gonna happen. E mon krentif se ki nou pe al dan en direksyon ki danzere pour nou Konstitisyon. OK, annou ekout Onorab Georges. Mersi, Mr Chair. Mr Chair, mon, i annan plizyer keksoz mon anvi dir, me mon krwar ki esey ankadre 5D separeman avek 5E, e ankadre 5D ek 5E separeman avek sa deba ki nou'n annan lo lefet ki Manm i krwar ki sa Lalwa pe pran serten fonksyon lezislatif Lasanble e pe donn li avek Legzekitiv, nou pa kapab vwar li an izolasyon. E avek ou permisyon, mon krwar ki nou bezwen regard tou le trwa ansanm, akoz se koumsa ki nou pou konpran lespri deryer sa Bill, e akoz ki mwan mon krwar ki tou bann Manm ki pa anvi clause 23 avek clause 5(2), zot pa pe konpran egzakteman sitiasyon ozordi ek fonksyon konstitisyonnel ki devan nou. Avek ou permisyon, Mr Speaker, i annan de trwa keksoz ki nou bezwen etabli pour nou konpran tre byen ki mannyer keksoz i ete. Premyerman, parey Onorab Cosgrow in fer nou rapel bomaten, zis sa Lasanble ki annan pouvwar lezislatif dan pei antye. Napa okenn lezot brans, okenn landrwa ki annan pouvwar lezislatif, zis nou. That is, zis nou ki kapab pas Lalwa. Me sel, dan tou sa bann steps Lalwa, i annan zis enn ki nou, nou fer, e sa se pas Lalwa. Se pa nou ki inisye Lalwa, se Cabinet. Se pa nou ki drafte Lalwa, se Biro Attorney General. Se pa nou ki pibliy Lalwa, se Biro Attorney General. Se pa nou ki assent, se Prezidan. Se pa nou ki pibliy en Act, se Attorney General dan Gazette. Tousala i an deor sa Lasanble. Nou, nou fer en keksoz. Nou pas sa Lalwa. Se tou ki Konstitisyon i dir nou. E la mon ava refer avek Lartik 85, "The legislative power of Seychelles is vested in the National Assembly." Legislative power. Napa okenn landrwa dan Konstitisyon ki dir ki Lasanble i annan okenn pouvwar scrutiny on legislation. Okenn landrwa. Legislative power, which means legislate. Pas Lalwa is legislate. Pa pas Lalwa is not legislate. It's to refuse to legislate. Pas Lalwa is to legislate. And that's, e se sa nou narrow remit. I en remit enportan, akoz parey in ganny dir bomaten, tou keksoz ki ganny fer, i bezwen annan en Lalwa. Alor, nou annan en pouvwar konsiderab. Dezyenmman, parey VP fek eksplike, Lalwa ozordi, e mon ti sinyal sa bomaten, Lalwa ozordi i ganny drafte par Biro Attorney General, pa par Lasanble Nasyonal. That hasn't happened. Se Biro Attorney General ki drafte Lalwa. E si nou retourn dan Konstitisyon ankor, nou ava vwar ki anba Lartik 76 ki kree post Attorney General, Attorney General i annan de fonksyon konstitisyonnel. Enn se to be the principal legal advisor of government, e nimero 2, se pou institute prosecutions, take over prosecutions, discontinue prosecutions. Se tou. I napa en fonksyon drafte Lalwa. No constitutional function to draft laws at all, sa se zis en keksoz ki nou'n donn li. Alor, tou sa bann dimoun ki'n dir depi bomaten ki kapasite devret isi, etcetera, it's all a fable. Attorney General i kapab drafte Lalwa ozordi akoz nou'n donn li sa fonksyon pou fer, me demen nou kapab pran sa fonksyon avek li. E tou bann dimoun ki'n dir, a, gouvernman i devret donn nou kapasite or whatever, nou napa kapasite pou fer whatever, donn nou kapasite. Well, Mr Speaker, mon repons i de keksoz. Premyerman, nou annan tou kapasite ki nou bezwen. Akoz nou'n ganny elekte par dimoun pou vin zot lezislater. Dezyenmman, nou annan, Bondye in donn nou en lespri dan nou latet, de lizye pou nou kapab lir avek, e nou mis lekol in montre nou ki mannyer pou lir. Se tou ki nou bezwen, se tou kapasite ki nou bezwen pou nou pas Lalwa. E nou'n fer li depi 1993, san ki nou'n annan okenn problenm lo lekel ki'n drafte Lalwa. Se tou kapasite, nou pa bezwen plis kapasite ki sa, nou. Si nou anvi ki Biro Attorney General or Legal Drafting Section Attorney General i sorti National House e i vin isi kot Lasanble Nasyonal, ben, i fasil pou nou. Nou ki lezislater, pas en Lalwa, donn nou lekor kapasite. Nou pa kapab asize dir, si gouvernman i anvi fer sa, donn nou kapasite. Power is in our hands. Do it. Pa zis koze, se sa gran problenm ki nou annan. Ki nou kontan koze, zot kontan koze. Me ni en lamannman zot pa'n anmennen. Ni en lamannman pou dir, be la, la sitiasyon mannyer i devret ale. Sel keksoz zot fer, se vin anflam lespri piblik an dizan ki sa Lalwa pe tir manze dan nou labous, pe tir en kapasite ki Konstitisyon i donn nou, pe rann avek Legzekitif. False, Mr Speaker. Mon'n ekout zot en apremidi antye, enn apre lot, zot in zis mislead lepep Seselwa. E se sa, mon krwar, ki nou bezwen konpran ozordi, pou nou konpran kisisa ki pe arive la apremidi. So therefore, etan donnen ki scrutinizing is not legislating. Legislating is passing laws. Annou regarde prezan Kisisa ki sa Lalwa pe donn sa Komisyon e kisisa ki Scrutiny of Bills Committee isi Lasanble ki nou, nou'n donn li pouvwar pe fer. Ler nou regard clause 23, Mr Speaker, annou regard li byen, e menm parol ki clause 5(2) ki nou pe regarde la. Clause 23, parey VP fek fer nou rapel, i dir pre-legislative scrutiny, the Commission pou fer sa bann keksoz swivan. Enn, regard draft bills. E nimero 2, regard draft subsidiary legislation. Draft. I pa ankor ni ganny pibliye li. I pa ankor ni antre dan sa masin sosis ki pou ariv isi alafen. It's still a draft. It still belongs to the executive. I napa nanryen pou fer avek nou. I pa pe pran okenn pouvwar avek nou. I zis en draft ki zot pe demann ek sa Komisyon regarde, fer okenn koreksyon akoz zot, zot annan knowledge, zot annan leksperyans. Let's get the best law possible. E apre i pou vin kot Lasanble Nasyonal. E Lasanble Nasyonal, son terms of reference, e sa i lo website Lasanble Nasyonal, mon pa pe envante, terms of reference of the Bills Committee, of the Scrutiny of Bills Committee, is to examine and scrutinize, no, sorry, to examine and scrutinize all published bills, not drafts, not drafts, published bills, akoz la in fini antre dan masin sosis. I nepli pour Legzekitiv, in fini ganny pibliye, and it's part of the legislative process. E sa se nou ki annan kontrol lo la. To examine and scrutinize public statutory instruments, published, not draft. E la, la gran distenksyon ant 23 avek TOR Standing Orders, sorry, Bills Committee. Zot konnen ki'n arive? Napa enn zot ki'n lir sa Lalwa. Napa enn zot ki'n lir sa Lalwa, zot in vini, zot in koze pandan en zournen from a position of total ignorance. Eskiz mwan pour dir zot sa. Asasan zot pa ti pou'n dir okenn sa bann keksoz ki zot in dir la ozordi. E Mr Speaker, nou bezwen met, parey Franse i dir, les points sur les i. Mon pa anvi fer sa mwan. Mon pa ti anvi ki sa i ariv la ozordi. Me zot in pas en zournen pe dir avek lepep Seselwa, regarde a ki sa bann zans pe fer, regarde a ki zot pe fer, rubber stamp. Zot le konnen lekel rubber stamp Parlman? Mon rakont zot rubber stamp Parlman. Non, non, mon eksplik zot la, mon dir zot lekel Parlman ki ti rubber stamp. I committee stage, mon annan drwa koze. E mon kapab fer, mon bezwen fer zot konpran kote nou sorti e akoz ozordi zot still ankor dan sa mindset. Akoz zot pa ankor sorti dan sa lespri kontrol. Mr Speaker, an 1982, apepre, ti annan en adopsyon ki ti ganny fer isi Sesel. Mwan mon ti avoka sa dimoun ki ti pe adopte sa zanfan, en pti zanfan ki ti'n ganny abandonnen. Lakour in fer en lord 11 er bomaten, en lord ladopsyon. Sa dimoun in dir, mon pe al war Prezidan. Konnen ki'n arive? 1 er edmi apre midi, menm zour, People's Assembly in bezwen fall in National House, vini, vot en Lalwa pour dir ki ler Lakour i fer en lord adopsyon, Prezidan ki bezwen sinyen. Pa ti egziste avan. Ou konnen ki zot in fer? Prezidan pa'n sinyen zis pour kas sa adopsyon ki Lakour Siprenm ti fer. La, la rubber stamp Parliament, mon bann zanmi. La, la bann keksoz ki zot, zot devret per. Pa sa ki dan sa Lalwa la ozordi. Eskiz mwan pour dir zot sa. Onorab Georges, annou retourn lo soz. Mon retourn. Selman, me selman, eskiz mwan, permet mwan en moman. Onorab Georges, mon krwar in fini ouver deba lo clause 23. E mon krwar, mon sezi son pwen ki nou pou kapab deal avek 5(d) ek (e) zis an relasyon avek clause 23. Akoz i pou depan, si nou drop clause 23, i pou sanz lopinyon. So mon pe propoze, si zot aksepte, ki nou al lo clause 23 e nou deal avek li, apre nou a kapab tournen. E Onorab Loze, mon pa bliy ou pwen, me selman tan ki nou'n angaz nou ladan, nou a kontinyen avek sa, apre nou a retournen. Wi, Onorab Andre, apre Onorab Pillay. Mersi, Mr Chair. Mr Chair, i annan de trwa keksoz ki mon ti a kontan dir. Me selman, i pran referans avek clause 5D, epi i pou al lo clause 23. Mr Chair, letan nou pe get 5D, i nou review draft bill and draft subsidiary legislation at the request of the Attorney General and make recommendation. E letan nou pe get lezot fonksyon Komisyon, i pa dir lekel ki donn li sa travay pou fer. Consolidate, revise and publish in accordance with Part 3. Keep laws of Seychelles in review in accordance with Part 3. C, consider reform in accordance with Part 4. Engage in pre-legislative, si nou kit pre-legislative, post-legislative in accordance with Part 5. Organize, publish in accordance. Mr Speaker, i pe montre nou en keksoz ki mwan, mon ti a kontan VP i pran oubyen panel i pran konsiderasyon. Eski zis Attorney General ki annan drwa anmenn sa laba? Ki mannyer i ete la, sa Komisyon napa drwa demande li. Dapre Lalwa. Dapre Lalwa. So, si kekfwa sa i sanze oubyen nou rod en wording ki pou, mwan mon ti pe sizere, review draft bill, substitution, and make recommendations or propose changes to the Attorney General. So, pa Attorney General ki anvoy kot li, i kapab dir mon anvi war sa, pa neseserman anvoy, akoz la nou pe dir at the request of the Attorney General. Lot keksoz, Mr Chair, ou konnen, mwan konman Chairman Bills Committee, mon santi konmsi i sagrinan. Mon pa la pou mwan lager avek LGB mwan. Mon le nou konpran sa kler. Me selman letan nou get terms of reference, nou devret lir li antye, an antye. Letan nou pe dir pep Seselwa, terms of reference, pa mwan ki'n fer mon tousel, i en terms of reference ki la. I dir examine and scrutinize all published bills. Korek sa. Or those submitted to the committee in draft form. Mon ti pe koz avek VP dan break. I annan sa eleman draft form as well. Si nou kit scrutinize, pre-legislative scrutiny, si mazorite i vote, mwan mon ok mwan. Ok? Pa neseserman ki mon dakor, me selman i annan sa eleman form, fodre unless nou dir nou tir sa bout. Ou konnen konmsi, mon pa konnen ki parol mon pou servi, me selman mon krwar i enportan ki nou fer antye, nou donn pep Seselwa sa loportinite pou li kapab zize an referans avek realite ki la. I kapab, Onorab Georges i annan antyerman rezon, i posib sa. I kapab. Ok? Me selman, normalman, letan nou get en Lalwa, letan nou al Ankour, i dir nou, yes, look at the first part, now the second part, what does it say? Nou bezwen, letan nou lir chapo, nou bezwen lir exception to the clause as well. So, mon ti a kontan met sa de pwen devan, e mon santi ki, wi, nou ava pran diskisyon lo 23, ki mwan, letan nou pe get 23 an antye, Mr Chair, permet mwan, mon ava lo la. Commission may, la mon ankor en lot konsern ki mon ti a kontan anmennen. Sa vedir i kapab fer li, i kapab pa fer. Ou konnen nou tant pou dir, annou al dan Lalwa pou nou dir may mean shall. Be si shall, annou met shall. The commission shall establish guidelines and procedures or a committee for the purpose of considering legal and practical efficacy of the following proposed law or documents submitted to the commission. La i dir ou submitted to the commission. So, i annan landrwa ki nou bezwen get en pti pe, si nou pou fer sa Lalwa vin konsistan avek sa ki nou anvi. Mersi, Mr Chair. Mersi. Onorab, Mr Knights will get to you in a minute. Eski nou ansanm, nou lo clause 23 la? Ok, Onorab Pillay. Mersi, Mr Chairman. Mr Chairman, mon'n ekout atantivman largiman Onorab Georges. E mon remersi li pour son bann mo lankourazman ki in anvoy lo mon kote latab. Mon konnen i tenir nou dan gran esteem dan son leker, i kontan nou bokou. E tou sa bann bon mo ki in anvoy ver nou, avek bokou lazwa, i montre nou ki mannyer i kontan nou e ki mannyer i apresye nou konman son bann koleg dan Lasanble Nasyonal. Me zis an pasan, mon ti a remind li ki dan dir nou ki nou bann inyoran, in osi apel Onorab Andre, Onorab Naidu e Onorab Hoareau osi bann inyoran dan lafason ki in fer. E petet next time ki ler i pa pe ganny son way dan en largiman, pa vin ankoler, e pa bezwen maltret personn, akoz i pa zoli dan Lasanble Nasyonal. Prezan, an relasyon avek clause 23, mon war ou'n mate pour dir mwan arete. Mon konpran, so mon fini war ou, mon pe ale. Non, mon pa oule tro bokou digression, se tou akoz letan pa dan nou faver. Onorab Georges i tann ek son lizye, i ekout, i war ek son zorey, i tann ek son lizye konmela. Kontinyen. Mr Chairman, annou regard clause 23, e annou regard such other documents as the Commission considers that the Commission should accept for scrutiny and advice in such manner as the Commission decides. Prezan annou lir 23 ansanm avek 21(2). Consider any subject referred to it by the National Assembly or the judiciary in such manner as determined by the Commission. E annan Manm pou fer pwen lo la ankor taler. Konnen ki sa pe dir ou? I pe dir ou basically konmsi sa Komisyon la, i en super entity an se ki konsern legislative scrutiny. It is, it is, be ou'n koze, reste trankil, in koze, koup i ankoler. OK. Wi. Ou LGB, ou pa Speaker, les mon fini koze. Ale, Onorab, wi. OK, ou'n fer ou pwen. Prezan, si nou vin dan nou Standing Orders Lasanble Nasyonal, si mon swiv ou largiman avek pour VP, savedir ler nou pou ganny sa Lalwa ki vin devan Lasanble, i pa sipoze en Lalwa ki annan lamannman pou fer lo la. I pa sipoze annan nanryen mal ek sa Lalwa. Non, si mon swiv zot largiman byen, e ou konnen, ler ou vin dan Lasanble, e ou ganny en gouvernman ki vin dan Lasanble ek en largiman, ek en prepozisyon ki en Lalwa ki pe vin devan Lasanble a sa moman, in fini pas sa step ki nou pe koz lo la, i en Lalwa ki san fot la. Well, but let's get back to No, it is on the point. The merits. E le pwen prezan pour ou konman Speaker ki ou bezwen reste relevan lo la, i se ki, eski prezan nou pou vwar nou konman Lasanble, nou pou zis rubber stamp sa Lalwa, e nou pou ganny dir pour dir Komisyon dakor, sa in pas devan tou sa bann eksper, e i sipoze pli meyer Lalwa ki annan. Sa i en pwen enportan pour nou konsidere. E dezyenmman, i annan en pwen an se ki konsern en Private Members Bill, i annan Manm ki pou koz lo la, ki pour mwan mon war sa pou afekte privilez Manm Lasanble. E mon pou eksplik ou akoz taler i pou afekte privilez Manm Lasanble. Ki petet ou pa'n konsidere, petet mwan mon mal dan mon largiman. Me selman nou bezwen ekoute e nou bezwen vwar ki si gouvernman i le kree son komite ad hoc pour regard son draft legislation, fer whatever ki i le fer lo la, sa son desizyon. Me pa dir mwan ki sa i vin pwen referans pour tou dokiman, akoz mon pa ni konnen ki mannyer sa Komisyon pou determin sa bann fonksyon. Si in dir ou ki mannyer i a determinen. Mwan, mon pa dan gouvernman ozordi. Mon dan en minorite ki dan lopozisyon. E mon bezwen sey protez nenport minorite ki pou trouv son lekor kont en mazorite at all times. Wi, e sa lamannman ki pe ganny propoze, les mon fini, Mr Speaker. Nou pa pe konsider 23 la. Wi, be Mr Speaker, avek tou respe ki mon annan pour ou, Onorab Georges in sorti lo 23, in fer son largiman, so les mon fer pour mwan, mon pa pe pran plis letan ki li, mon pa menm kantite letan ki li. Mon pe vin lo mon pwen, e mon pwen i reste lefe ki si nou kontinyen avek sa Lalwa parey i ete, nou pou pe pran pouvwar ki Lasanble Nasyonal i annan. Nou pou pe pran pouvwar ki Lasanble Nasyonal i annan. E mon bezwen fer bann Manm mazinen. Annou pa zis vin aprouv en Lalwa, apre bliye ler nou al dan meeting ki Lalwa in ganny repealed. Parey serten Manm i fer. Akoz i anbarasan pour Manm Lasanble. Mersi, Mr Speaker. Mon bezwen pas kot panel avan, akoz mon krwar both Msye Nice avek VP in lev lanmen. Mr Nice, yes. Thank you, Mr Speaker. Mr Speaker, there's a fundamental difference between clause 5D and clause 5E. 5E deals with a bill that the Vice President or a minister intends to introduce to the National Assembly, or an authority or an SI an authority has approved already that they intend to publish in the Gazette, but they haven't published it as yet, and they will be asking the Commission to simply review it. Now, at clause 5D, the review of the draft bills, here is where, for instance, the Attorney General is working on a bill, and he has not submitted that bill as yet to Cabinet for approval. So he would want someone to look at that bill even before it is submitted to Cabinet. So this is the distinction here. But if it is a massive problem for the members, it can be removed, that, well, this function. But the only problem is that, you know, the quality of the bill, that this is what we're trying to do altogether. We're trying to improve the quality of the bill so that someone can also assist the AG, the expertise that will be on the commission itself, and this was the intention. But if it is going to cause further problems, we would propose that it is removed. Thank you. Thank you. Mr. Nice, would you agree that we go to 23 first and then we can get back to 5D? Because this is where we had moved to. Yes, please, Mr. Speaker. Thank you. OK, Onorab Georges avek Onorab Pillay in koz lo 5D. Zeneralman, two opposite. So, nou a kontinyen avek deba lo whether to keep, sorry, mon pe koz lo 23 la, whether to keep or delete 23. Okenn lezot entervenan? VP, mon pa konnen si ou le repete akoz ou ti'n deza koze in favor of keeping 23, so would you like to just take it up? Mon krwar ti dan ou summing up. Wi, mersi bokou, Msye Chair. Msye Chair, mwan mon propoze ki ganny garde 23, parske i pe etabli bann guidelines ek prosedir pour sa komite. E ankor enn fwa, i pe ed biro Attorney General atraver en draft. Mon repet sa mo, en draft bill, i pa ankor vin en bill li. I pe ed nou dan executive, ler nou pe fer bill, pour nou annan en keksoz ki pli prop. Se tou ki i pe fer. Pa pe pran pouvwar Lasanble Nasyonal, akoz ler i pou vin kot zot konman en bill, pa pou en draft li. La zot pran zot Bills Committee, Scrutiny of Bills, fer zot louvraz, apre zot kapab vin sanz sa bill dan Lasanble. Napa okenn pouvwar ki pou ganny tire. So sa 23, si nou kit li la, i pa kontradir okenn lezot clause ki dan sa Lalwa. I pe zis ed biro Attorney General, ki ozordi pe fer drafting, atraver sa komisyon, e fer sir ki nou ganny en travay ki bokou pli prop, e fer sa prosesis vin bokou pli efikas. Mersi, Msye Chair. Mersi. Eski nou kapab fer li koumsa? Eski nou kapab pran en vot lo 23 as a whole? Akoz apre, Onorab Andre, par egzanp, in entrodwir serten sanzman ki i pe propoze dan 23(1), nou a kapab repas li section by section? Will that be, Onorab Andre, wi? Mr Chair, mon konpran pour nou, pour expedite letan, nou pe swazir sa, be selman mon ti annan serten kestyon e klarifikasyon ki mon ti a kontan poze avan ki nou al dan sa. Kekfwa i ava ed nou tou Manm osi pour nou kapab war en lalimyer an term whether nou santi ki i devret la oubyen i annan serten lamannman ki devret ganny fer, propoze avek sa. So, propoze, we'll take it section by section first. Wi, nou pa dir si nou le i la, me selman nou pran li pour nou kapab dir apre, nou kapab. Lasanble i ok avek sa? Onorab Pillay? Mr Chairman, nou'n fini ganny pozisyon Leader Zafer Gouvernman. Nou'n ganny pozisyon son Vis Prezidan, ki'n dir nou pou dir zot pe kit 23 parey i ete. Ok? Now, nou at en pwen kot nou pou desid lo lamannman. I pa mon lamannman. So, mon pa le al kont privilez Onorab ki'n move son lamannman, me Si li pa Onorab, si i move son lamannman, nou pran en vot. I up to li pou deside si pou maintain son lamannman, akoz son lamannman i al kont sa ki son kote latab pe mete. So, la nou ava pran en desizyon lo la. Akoz i pa pou fer, i pou en pe difisil pou nou retourn, nou pou retourn dan menm, konpran mwan, nou pou riske retourn dan menm deba. E pou war ou pe fer menm leksplikasyon ankor. Anyway, up to Speaker pou deside ki mannyer nou proceed. So mon krwar nou'n ariv a en pwen ki nou pou probableman petet pe retourn en pti pe an ron avek sa. Wi. Mwan, si mon preferans, mon ti a prefere ki nou vot lo 23 as a whole, because 23 there is a concept in there, whether there is pre-legislative scrutiny or not, dan soz, dan responsabilite Law Commission. Si nou aksepte sa, apre nou a kapab pran bann wording, section by section, pou gete si i annan keksoz ki zot kapab, ki zot anvi sanze ladan. Nou kapab fer sa? So, mon propoze ki LGB i anmenn mosyon ki nou gard 23 la, e apre nou a diskit li seksyon by seksyon. LGB, ki ou kapab war mwan la? Yes, Mr Chair, mon annan plezir pou move ki nou pa amann sa proze Lalwa ki devan nou by deleting clause 23, ki nou pa retir clause 23 parey in ganny raporte avek sa Lasanble par Bills Committee. Zot in sizer avek nou ki nou retir 23. Mon mosyon se ki nou pa retir 23 e nou gard sa Lalwa mannyer in ganny aporte devan nou Lasanble ozordi e ki nou gard clause 23 ladan. Mersi. Mersi. Nou a ganny segonde? Lo mannyer nou pe prosede. Yes. Mr Chairman, Onorab Georges i konn tre byen i pa kapab move sa mosyon li. I konn tre byen i pa kapab move sa mosyon, e sanmenm i pe move sa mosyon dan en pti pe, en ton en pe pli soup. Onorab Georges i konn tre byen i pa kapab move sa mosyon par lefe ki son mosyon i en vyolasyon privilez Onorab Andre. Akoz i annan en lamannman ki'n fini ganny table, ki'n fini pas test of admissibility. Son mosyon pa ankor zanmen ganny table. Onorab Zialor, ekoute, ou a konpran ki mannyer Lalwa i ganny amande, apre ou al dan meeting, ou a konnen ki pou dir. Onorab Pillay, carry on. Son mosyon pa ankor ganny table li. Wi. So, i pa kapab move sa mosyon. Mon ti a kontan konnen si i pe demann ou permisyon pou li move sa mosyon, ou pe donn li permisyon pou mon vwar ki mannyer zisteman nou pou servi prosedir ki zot, zot pe dir nou sa Lalwa pou fer pou asire ki Lasanble i gard son privilez. Mon le vwar la ki pou pase la. Dan sa ka, Onorab Georges, with due respect, mon a refraz mon soz. Eski nou a pran mosyon Onorab Andre to delete? E si nou kapab ganny desizyon lo la, dan lesans i a vin menm zafer, zis dan lenvers order. Onorab Georges? Mersi, Mr Chair. Mr Chair, mon pa dakor avek Lonorab Leader Lopozisyon, me mon ava rod gidans. Lonorab Andre pa'n table okenn mosyon li. En mosyon has to be tabled by a member. Napa okenn Manm ki'n table okenn propozisyon pou amannman. Eskiz mwan, sorry, en amannman i bezwen ganny table par en Manm. Napa okenn Manm ki'n table okenn lamannman. Sa ki nou'n gannyen, se en lalis ki mon'n lir konman report of the Bills Committee to the National Assembly, ki zot pe propoz sa bann amannman, me ki ler nou pou ariv on the floor of the House, en Manm i ava propoze. That's how it should be done. Me napa ziska prezan. Sel keksoz ki mwan mon'n fer, se mon'n propoze ki nou gard li akoz sa text ki annan devan nou in ganny delete. That's all I'm doing. Mon pa pe propoz en lamannman, mwan mon napa drwa propoz en lamannman, plito konman LGB, i pa proper pou mwan propoz en lamannman. Se pa en lamannman ki mon pe propoze, se ki nou gard the text as it is. Mersi. Wi. Well, two ways to skin a cat. Nou kapab pran propozisyon Onorab Andre ki sa clause i ganny delete, E sa i a vin egzakteman menm zafer avek ou Mosyon. Wi, rezon mon pa ti anvi sa, Mr Speaker, se ki i posib ki ler Onorab Andre i propoz sa lamannman, i ganny meet avek en objection ki en substantial amendment e i pa'n donn 72 erdtan. Mon ti anvi evit sa. Se pour sa rezon ki mon'n. Yes. Mr Speaker, Onorab Georges pe sey bat ou latet. Ti napa okenn, please, OK, mon retract, retract. Speak to the subject. OK, mon retract, Mr Speaker. Onorab Georges pe sey fer nou krwar lizour pou aswar. Napa zafer substantial objection. Akoz taler in napa substantial objection ler Onorab Henrie in move lamannman? Akoz taler in napa substantial objection ler Onorab Hoareau in move lamannman? Akoz ti napa? Akoz en suddenly, e la mon pou demann ou pou klarifye konman Speaker anba Order 8, nou Standing Order. Dir mwan ki mannyer prosedir pou marse dan Lasanble an se ki konsern Bills Committee. Si rapor Bills Committee prezan avek lamannman pa valid. La mon'n tann en nouvo versyon la. Me si sa i le ka, then Mr Speaker, avek tou respe, nou pe vin en rubber stamp assembly. E nou pe vin en Lasanble kot Manm pe perdi son privilez anba nou Standing Order. Akoz ou menm ou'n dir a plizyer repriz ki se sa rapor Bills Committee, enkli bann lamannman ki'n ganny propoze, ki enportan. La Onorab Georges i sanz tune lo la. E prezan sa ki enteresan, mon remet lo rikord, de lamannman in ganny move lo sa rapor, sa de lamannman in ganny aksepte, e mon war i drol. I drol Chairman Standing Orders Committee ki sitan abitye toultan pare pou koriz mwan ler mon pe, dapre li, mon pe al kont Standing Order, pa dir nanryen la. Wi. Nou annan en problenm ek Lasanble Nasyonal. Mon pou reponn Onorab Pillay premye avan. Rezon akoz mon pa ti'n al lo amendment ki Chairman Bills Committee in mete la, se ki li menm li i ti'n sot en lepa akoz i ti pe konmans koz lo wording, lo soz lo la. Sanmenm sa ki mon ti deside pou dir ki nou bezwen sa vot an antye lo sa soz la. So, yeah, I stand to be guided. Onorab Loze, ou lo sa pwen la? Wi, Mr Speaker. Mersi, Mr Speaker. Ofet, mon pran laparol la konman en manm Bills Committee. Mon asiz dan Bills Committee, trankil, mon pa fer okenn waves, keksoz i ganny diskite, serten lagreman i ganny, nou tonm dakor lo keksoz, sa bann lamannman ti'n deza ganny diskite par Bills Committee. E enn bann batonnen ki souvan ganny batonnen konmela dan sa Lasanble, se ki dimoun pa anmenn lamannman. A, ou'n koze, ou'n dir sesi, sela, ou pa'n anmenn lamannman. La i annan lamannman Bills Committee. Mwan, i paret mwan ki LDS, zot annan serten, I mean, caucus LDS dan Lasanble Nasyonal, zot annan serten housekeeping pour zot fer lo kestyon clash of personalities antre zot. Akoz lenpresyon ki mon pe gannyen la, se ki serten lamannman i ok, akoz serten dimoun in anmennen, be si en lot dimoun i anmenn serten lamannman, nou annan clash of personalities, la prezan sa dimoun li pou ganny bullied, son lamannman pou ganny zete, e nou pou lager, nou pou tir seve lo nou latet pour nou railroad son lamannman out of the National Assembly. Be annou senpleman fer parey sa ki nou'n fer boner. In anmennen lamannman. In anmennen, nou gele tou lazournen, nou dir dimoun pa anmenn lamannman. La in anmennen la. Let's deal with the business of before the House. Mersi, Mr Speaker. Mersi. Selman i pa ti ankor propoze son lamannman. Onorab Andre, eski ou le propoz ou lamannman la? Mr Speaker, permet mwan, avan mon fer okenn propozisyon, pour dir ki sa rapor, parey zot vwar, i en rapor Bills Committee. Bills Committee pa zis mwan. Bills Committee i annan Onorab Hoareau, Onorab Naidu, Onorab Gervais Henrie, Onorab Gabriel, Onorab Loze e Onorab Churchill Gill. So, sa i bann diskisyon ki nou fer ansanm, dayer, Mr Chair, avek panel. Avek panel. So, nou'n anmenn sa La, e mwan, mon happen to be chairman, demen i kapab Onorab Hoareau, i kapab en lot. So, i en lamannman ki Bills Committee in task mwan pou anmenn devan, e alors mon bezwen anmennen, plito nou anmenn lo floor, e floor i rezet en lamannman ki nou'n anmennen, mon konpran, me selman mon bezwen fer mon louvraz pou mon anmennen, e se sanmenm sa nou'n sirkil sa rapor, e sa rapor in ganny sirkile well ahead of time. Alors, Mr Chair, avek sa, me selman parey ou ki'n donn nou gidans pou nou sorti lo 5, pou nou desann lo 23, mon ti a kontan propoz on behalf of Bills Committee, a deletion of clause 23, ki koz lo pre-legislative scrutiny. Alors, mon pe met sa devan the House on behalf of Bills Committee, e mwan konman Chair, mon bezwen prezant sa. Mersi. Thank you. OK, nou kapab proceed lo la. Nou annan second, oh, ou pe al segonde. OK, right. Yes, seconded. Go ahead. Mr Speaker, as a member of the Bills Committee, I second the motion before the House. Thank you very much. OK, tre byen. Manm i kapab vot lo mosyon Onorab Andre. Manm ki an faver deletion of clause 23, lev lanmen silvouple. Madam Clerk. OK, manm ki kont? Mersi. Mon pe esper tally. Bon, lo proposed amendment Onorab Andre to delete clause 23 of the bill, 16 manm in vot pour, 4 in vot kont, 5 in abstain. So, sa clause 23 in ganny delete. Prezan, nou kapab retourn lo clause 5 pour gete si sa deletion i annan okenn rapor avek ki mannyer zot met clause, zot met sa bann bout dan clause 5. Onorab Andre, ou adres sa? Mr Speaker, lo lapar Bills Committee, nou ti pe propoze ki nou delete "review draft bills, draft subsidiary legislation at the request of the Attorney General and make recommendation or propose changes to the Attorney General." Bills Committee in demande pour delete sa. Me mon krwar si nou kapab fer zistis, parey mon ti pe propoze avan, si nou dir "review draft bills and draft subsidiary legislation and make recommendation or propose changes to the Attorney General." So i pa ava vin "at the request of the Attorney General", ki a fer ki sa komisyon li menm i kapab at son own motion review draft bills. OK, so, selman sa pa pou anpes Attorney General anvoy kot li. Sa en proposal, me selman the initial proposal se to delete. Selman mon pe dir pour accommodate en fason fer, nou kapab dir sa, ki a fer ki apre nou a kapab kit (e), me nou a zis tir sa pre-legislative scrutiny akoz nou'n tir 23. So sa i proposal ki mon met devan. Mersi. OK. Yes, Mr Knights. Mr Speaker, we wouldn't agree with the honourable member in relation to that. If pre-legislative scrutiny has to go, then (d) as well would also have to go. Thank you. Yes, I think that's a consequence. Nou a kapab retourn lo propozisyon Onorab Andre. Avan nou konmans prosedir, segonde, vote, eski i annan Manm ki anvi eksprim pwennvi lo la? In that case, Onorab, ou bezwen, sorry, mon pou demann ou pour klarite, ki ou relir sa propozisyon ki ou pe mete, and that you move it as a motion, ki nou kapab vot lo la. Mersi, Mr Chair. Mr Chair, par lefe ki proposal sete pour tir (d), me letan nou gete, nou kapab kit (d) avek serten modifikasyon. Sorry. Serten modifikasyon, kot nou dir koumsa, review draft bill and draft subsidiary legislation and make recommendation or propose changes to the Attorney General. So i pa ava vin ki Attorney General i anvoy kot li, me i ava dir i kapab demande pour li fer sa, oubyen, de lot mo, Attorney General i kapab anvoy. Napa nanryen ki anpese anvoy kot li pour li propoz sa bann draft change. So mon pe propoz ki si, That (d) should read, please. Review draft bills and draft subsidiary legislation and make recommendations or propose changes to the Attorney General. Mersi. Nou kapab ganny segonde pour sa? Onorab Hoareau in segonde. Nou a vot lo sa Mosyon pour wording dan 5(d). Manm ki an faver, lev lanmen silvouple. Thank you. Manm ki kont? Thank you. Son wording, ou le i repas lo la ankor? Onorab Andre, ou kapab repas lo wording, please? Yes, Mr Chair. Savedir pour vin (d), review draft bill and draft subsidiary legislation and make recommendations or propose changes to the Attorney General. Yes, Mr Knights. Mr Speaker, again, we cannot agree with this because who is sending the bill to the commission? Where is the bill coming from? Where is the SI coming from? So it is a process. Is it coming from the minister? Is it coming from an authority? Is it coming from the VP? Thank you. Well, Mr Knights, I think Honourable Andre addressed this point when he was talking about the bill. Would you like to go over that, Honourable Andre? Yes. Mr Speaker, Mr Chair, the amendment has been voted. We've ended up with an amendment that makes no sense, but that's what this Assembly has just done. Nou pa kapab retourn an aryer, I'm sorry. Wi. Well, wi, ben nou'n vote, selman mon ti pe zis dir li eksplik Mr Knights sa ki in dir. Onorab Andre, wi. My Lord, sorry. Mr Chair, ou konnen, Madam Clerk, on a vot. Mon santi en pti pe, pa lafatig, Onorab Arissol, non, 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 non. Ensilte, si ou le. Letan ou ganny dir en lamannman ki makes no sense. Me ou le dir mwan tou sa Manm Lasanble i make no sense? Nou tou nou annan sense. Annou pa pran li koumsa, akoz nou la pour nou travay. E Mr Knights, the issue was explaining in plain English that draft bills and draft subsidiary legislation can be at the motion or the request of the Commission itself. Now, if you're saying this, consolidate, revise and publish the laws of Seychelles in accordance with Part 3. When you look at Part 3, Part 3 simply says the director under the supervision of the and direction of the Commission, prepares. It doesn't say it will send. It doesn't say it will send. Prepare bill, subsidiary legislation. So you see, this is what I'm saying. It makes no sense. How can it make no sense when all these makes no sense then? Bon. Mon pa ti ankor lir vot lo proposed amendments by Onorab Andre to this section. 11 manm in vot pour, de kont e 11 in abstain. So sa amannman in ganny adopte. Nou bezwen regard (e) osi, akoz i annan amannman ki'n ganny propoze dan (e), e sirtou apre deletion clause 23, sa amannman kekfwa i bezwen ganny regete. Onorab Andre? Mersi, mersi Mr Chair. Mr Chair, sa i pou vin the previous (e) ki pou vin the new (d). I pou tir removal of pre-legislative scrutiny. So i pou lir koumsa, engage in post-legislative scrutiny in accordance with Part 5 of this Act. Mersi. Okenn manm ki le adres sa pwen avan nou proceed avek en mosyon formel? OK, Onorab Andre, ou a move pour sa amendment, please. Yes, mon move pour sa lamannman on behalf of Bills Committee. Mersi. Mersi. Segonde, silvouple. Onorab Loze. Mr Speaker, mon segonde on behalf of Bills Committee. Thank you. Well, mosyon in ganny propoze e segonde. Mon war Onorab Georges, mon krwar i ankor annan letan avan nou vote. Non, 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 Mr Chair, mon ti anvi zis demann avek propozer en mosyon, akoz anba nou Standing Orders, se en dimoun ki propoze, ou pa kapab fer li on behalf of something else. Ou propoze, you take responsibility for it, en dimoun i segonde, and that person takes responsibility for it. Ou pa kapab dir on behalf of the standing of the Bills Committee. Mersi. Thank you. Onorab Loze, eski ou bezwen reviz ou mosyon? Non. Ou segonnman? Yes. Mwan ki bezwen revize, Mr Chair. Well. Wi. Non. Mersi, Mr Speaker. Mr Speaker, Onorab Loze is not the proposer of the motion, he's seconder of the motion. Onorab Georges pe dir ek ou ki li i santi ki sa dimoun ki pe move son mosyon for amendment, i pa kapab fer li lo behalf en lot dimoun. E ou'n basically dir dakor ek sa ki'n dir. E alors sa dimoun ki pe move sa mosyon, i bezwen remove sa mosyon lo son behalf. Se sa ki pe sey dir li. I don't see the reason why, but if Onorab Georges, gid mwan silvouple, lo ki order ki sa i ganny adrese? Kekfwa nou kapab get sa ansanm. Amendments to Bills, 72N. Yes. Epi procedures in the committee. 73. Well, actually, 72, the amendment will be in the name of any proposed amendment to a bill shall be put in writing by the mover. The mover is a person. Sanmenm sa ki, that's the issue. Yes. So, wi, me selman Onorab Georges, nou'n arive plizyer fwa ki nou'n konsider amannman ki'n ganny met on the floor, e osi amendments to amendments. Oh, yes. Ki'n ganny soz. So, the issue is not the amendment. The amendment is fine, Mr Speaker, and the seconder osi fine. Sel keksoz mon ti pe dir, se just omit the words "on behalf of the Bills Committee". I move for such and such an amendment, and I second such and such an amendment. That's it. Nou pa bezwen dir "on behalf of the Bills Committee". Akoz sa, i donn lenpresyon ki it's an amendment of the Bills Committee. The amendment might have originated from the Bills Committee, mon napa okenn problenm, but it must be moved by a member of the House and not necessarily a member on behalf of the Bills Committee. Se sa pwen ki mon ti anvi fer. Mersi. Be is this addressed konmsi dan Standing Orders? Yes, Onorab Pillay. Mersi, Mr Chairman. Mr Chairman, ou kestyon i vreman pertinan li. Akoz Onorab Georges, mon krwar i konpran ki a plizyer repriz, unless in annan en minority report lo sa ki Bills Committee in deside. Ler mon dir en minority report, savedir i annan en rapor kontrer ek sa ki'n ganny soumet ek Lasanble pour lamannman, then i ganny taken ki sa bann lamannman i bann lamannman Bills Committee. E Onorab Georges in move li menm li dan de Lalwa presedan, lamannman Bills Committee. Pa lamannman ki li in anmennen, me lamannman Bills Committee ki'n vin dan rapor Bills Committee. Now, son problenm li, i avek lefe ki Onorab Andre pe servi sa terminolozi, mon pe move sa lamannman lo behalf Bills Committee. Se sa mon problenm ki pe dir ou li. E i pe demann ou pour donn, dan sa ka, en ruling, or demann Onorab Andre pour reprezant son Mosyon as if Onorab Andre pe move sa Mosyon li menm. Be mwan mon le met a ou latansyon, Mr Speaker, ki presedans ki nou'n etabli, ler in annan lamannman Bills Committee, nou pa'n zanmen fer en Manm move sa lamannman lo li menm. So, mon pa konnen si Onorab Andre i dakor pour fer, i up to li. Me nou pa'n zanmen annan. So, sa ki i pe dir ou, napa nanryen mal avek. Sa ki Onorab Andre in fer, mon pa war nanryen mal avek. So, i pou up to Onorab Andre deside si i pou fer sa ki Onorab Georges in dir li fer. E up to Speaker, petet avek mon, si ou pou dir nou dakor, and then we vote on the amendment proposed. Well, mon problenm se ki mon pa war spesifikman dan Standing Orders where this is addressed. Onorab Georges, please make the point. Mr Chair, avek ou permisyon, mersi ki ou donn mwan laparol. It's not an issue. Mon ti pe zis dir, amannman, if it's a fair amendment, in byen ganny prezante, in byen ganny segonde. Mon pa pe demann ki i ganny refer, mon pa pe demann okenn ruling. Mon pe zis dir ki prosedir Lasanble, se ki tou amannman i ganny propoze par en Manm, and it's that member's amendment. So, it can come from the Bills Committee, e i kapab ganny fer on behalf of the Bills Committee, e mwan menm mwan, parey zot in vwar, mon'n fer annan defwa serten lamannman ki sorti kot Bills Committee, me mon fer li konman mon amannman. That's all I was suggesting for the future, ki nou drop sa mo "on behalf of the Bills Committee". Akoz the Bills Committee has got no power, e se pwen ki nou ti pe fer ki a la baz sa deba ki nou annan ozordi, Bills Committee napa okenn pouvwar pour li azir dan sa Lasanble. Sel keksoz se ki bann Manm i reyini, zot raport avek Lasanble, and then se bann Manm Lasanble, including bann Manm Bills Committee ki azir dan zot prop non. Mersi. Mersi. Bon, ben, nou a prosede avek sa lamannman. Manm ki an faver lo sa lamannman, silvouple. Mersi. Manm ki kont? Lo amannman propoze par Onorab Andre lo clause 5, now D, 11 members in vot pour, de kont e 11 in abstain. Alor sa lamannman in pase par Lasanble. Bills Committee, eski i annan okenn lot pwen? Mersi, Mr Chair. Konman Chairman Bills Committee, i annan reletter of E avek F, dan sa menm sa clause. Apre nou al lo, wi, i annan en, dan clause F, sorry, 5F, dan premye laliny, towards the end, apre Act, i annan en or. in any act or any written law. Bann lezot ti bann pti koman. Letan mon ariv lo 7, clause 7(3), the Attorney General shall represent the Commission in any proceedings or suit brought by or against the Commission or in respect of which the Commission is a necessary party. So, sa i en addition, nou pe azout sa phrase ladan, starting from brought to, is that correct? OK. Yes, Mr Chair. Manm oubyen panel? Yes, Mr Knights? We agree, Mr Speaker. OK, panel in dakor. Manm napa okenn lot pwen? OK, so we'll consider this as accepted. Onorab Andre? Nou lot pwen, Mr Chair, i spesifikman lo seksyon 20, lo clause 23, sorry, clause 19(2), dan trwazyenm laliny, nou pe propoz pour delete the word fees e met cost. It would read as such: The Commission may print or cause to be printed by the government printer or such other printer in an edition of the laws of Seychelles or any written law prepared in accordance with this Act for sale to the public at such cost as may be determined by the Commission in consultation with the Attorney General. Thank you. Panel oubyen Manm, Onorab Loze? Mr Speaker, mon pe zis sinyal ou latansyon ki ou'n oubliy mwan, mon ti'n oule retourn lo 5A e nou'n kontinyen ale. Sorry, mon pa'n konpran. Mon dir mon pe zis sinyal ou ki boner mon ti'n endik ou ki mon ti anvi retourn lo 5A. Wi. Apre ki ti'n fini sa tohu-bohu la. Correct. Be ou'n oubliy mwan. Mersi pour fer mwan rapel, mon'n bliye, wi. Mr Knights, did you raise your hand for this point? Yes, please, Mr Speaker. OK. So this here is basically, as the members are aware, the last revised edition of the laws of Seychelles was 2010. And each year, the Assembly would be passing laws. So, for instance, you've made amendments to the Companies Act over a period of time. Now, what we'll be doing is putting everything together and publishing a new revised edition in the end of 2023. And those amendments will then be incorporated into the new published law, and everything will be reflected as one in one book. Thank you. Thank you. That's explanation for members. Eski nou'n terminen kote isi? OK, antretan, ou pe kontinyen pour Onorab Andre? Yes. Yes. Mersi, Mr Speaker. Mr Speaker, napa lezot lamannman apard renumbering, apre lo 26, lo 26, dezyenm laliny, 1A, vedir annan monies allocated by the National Assembly. So, inclusion of the. OK, the, OK. Panel i aksepte sa, mon sipoze. Straightforward. Onorab Loze, nou a retourn lo 5A. What's your point, please? La mon bezwen fer kler, mon pran mikro la konman en manm lopozisyon minoriter la. 5A, consolidate, revise and publish the laws of Seychelles in accordance with Part 3 of this Act. Mon pe prezimen la i all laws of Seychelles. Prezan, mon pe sey lir sa an akor avek 21(2). "For the purpose of carrying out its functions, the Commission shall, A, consider any subject referred to it by the National Assembly of the judiciary or, sorry, or the judiciary in such manner as determined by the Commission." E la prezan, an relasyon avek 5A, mwan mon annan en kestyon, si sa i enkli private members' bills. Rezon mon pe demann sa prezan i akoz pli boner Onorab Georges ti fer kler ki dan 5D, Komisyon i fer rapor avek Minis. E dan sa ka, Minis i Prezidan, e nou vwar dan 21(3), "The Commission shall provide the Minister in accordance with the Minister's direction such reports as the Minister may require in relation to particular matters." Mon pran sa size koman en manm en lopozisyon minoriter. Nou pe diskit en Lalwa ki annan pou fer avek en kreasyon en komisyon ki tonm anba Legzekitiv. E klerman la in dir ou kler, i report to the Minister who is the President. So prezan mwan Johan Loze, mwan manm lopozisyon minoriter, mon table en private members' bill. Alors, la mon annan konsern, si the Speaker of the House, e sa nou bezwen etabli klerman, i pran sa private members' bill la ki mon pe vin avek, i soumet avek sa komisyon. Prezan li sa komisyon li, i kapab fer serten sanzman ladan, ouswa rekomandasyon sanzman avek Attorney General, as in the amended 5D. Si i annan sa pouvwar li prezan pou fer rekomandasyon sanzman dan mon private members' bill. E la in fini kit nou isi, in al kot komisyon. E mon pe ankor mon dir sa, it speaks to bann konsern ki Onorab Pillay pe leve depi boner. Divesting ourselves of legislative power ki dan nou lanmen nou koman Lasanble Nasyonal. E la mon pe poz en seri kestyon pour ki i ava annan leksplikasyon ki ganny mete devan. Mon pa anvi fer okenn brouyar, mon pa pe rod okenn kestyon Prezidan ti ganny batonnen or anything like that. E sertennman mon pa anvi ganny maltrete ki mon pa'n lir Bill. Mon pe sers leksplikasyon, pa neseserman zis pour mwan, me pour piblik an deor, ki zot osi zot anvi konnen kwa sa bann pwen kontansyon ki nou, nou pe diskite ozordi dan Lasanble e akoz. Mersi. Pour le moman, mon a rest with this. Mersi, Mr Speaker. Mersi. Mon krwar sa ki ou'n demande se en leksplikasyon lo ki mannyer Public Members Bill pou ganny, ki prosedir pou swiv. So, eski mon ava envit panel pou donn en repons lo la? Panel, nou annan en demann pour leksplikasyon. Yes, Mr Knights? Mr Speaker, the issue of private member bill is not addressed in this bill. We haven't addressed issues of private members bill. And as far as I'm aware, I haven't seen any private members bill since I've been here. I haven't seen a bill from a member of the assembly. And I think maybe when we're going forward, this would be something that you can consider in terms of revising the bill itself. Wi, Onorab Loze in lev lanmen en pti moman. Onorab Loze? Mersi, Mr Speaker. Mr Knights, I will hark back to my earlier arguments. We are legislating not for the current sitting National Assembly. If we haven't brought forth as of yet any private members' bills, this does not exclude that future sitting assemblies will not. And as you've said, you yourself in your drafting have not included private members' bills. But this does not address my concern that you clearly have not excluded private members' bill. Now, if tomorrow morning, this is the reassurance that I'm seeking, if I deposit my private members' bill to the Secretariat and under 21(2), for the purpose of carrying out its functions, the Commission shall, A, consider any subject referred to it by the National Assembly or the judiciary. Now, does this clearly exclude my private member's bill being sent forth to the Commission by either the office of the clerk or the office of the Speaker? This is the reassurance that I'm seeking from the panel at this moment. Thank you. Thank you. I'll have Mr. Knights answer. And Mr. Speaker, thank you. Mr. Speaker, the Assembly itself has excluded private members' bill from the Commission reviewing bills when it voted that the Commission should not do pre-legislative scrutiny. Mr. Speaker, the reason being is that a private member bill would be a bill that has already been drafted and more or less just sent to the Commission to review. Based on the vote, the Commission will not have such a power. Further, Mr. Speaker, the clause 21 that the honourable member is referring to speaks to law reform, which is fundamentally different from the whole issue of looking at a bill that has already been drafted by a member. What clause 21 does is that it allows any member of the public to more or less suggest an issue that the Commission should investigate and then make any proposal to the government in terms of addressing the matter legislatively if there's a need to address the matter legislatively. Thank you. Onorab Pillay. Mersi, Mr Speaker. Petet la aprezan Lasanble i konpran akoz nou, nou ti pe pouse ki 23 i ale, zisteman pour ki demen nou pa war nou dan en sitiasyon kot, si ou regard Standing Orders, seksyon, Standing Order 67. Order 67 i dir, "Before allowing leave to bring a bill, a private member's bill, the Speaker must be satisfied that the bill accords with the requirements of the law, the bill is divided into blah, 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 successive clauses." Ki nou, nou pa ti oule lo sa kote latab, se ki en private member's bill i vini, sa private member's bill i ale, i bezwen pas kot sa komisyon. Sa ki nou pa ti oule. Akoz napa nanryen ki anpes Attorney General, once ki ou Speaker ou ti anvoy sa private member's bill kot li, pour li pas sa bill avek komisyon. Se sa ki nou, nou ti pe rode, e se pour sa rezon ki nou'n pouse pour retir clause 23. Prezan, nou annan en lot problenm, and this is where I disagree with you, Mr Knights. I understand you say that part 21(2)(a) only refers to law reform functions of the Commission. But however, the wording of 21(2)(a) talks about for the purpose of carrying out its functions. It doesn't explicitly say its functions under this part. So it includes its functions in general. Okay? Consider any subject referred to it by the National Assembly or the judiciary in such manner as may be determined by the Commission. Now, this still does not stop the Speaker of the Assembly from referring a private member's bill to the Commission. It still doesn't stop it. It doesn't exclude that from happening. So therefore, the reassurance we are also looking for is from the Speaker that when we do submit a private member's bill, we are not subjected to a litmus test that requires a certain, because if you look at that, if 23 was still there, and including this, it would have been sort of contrary to Order 67 of our standing orders. But what I find to be a bit of concern to me is that when it comes to the reporting, and I want you to clarify, under clause 21(3), you say that the Commission shall provide to the Minister the report. But in relation to 21(2)(a), It is the National Assembly that has referred the matter to the Commission. So where will the Commission report to the Speaker or the National Assembly in relation to the matter that has been referred to it? It's not stated anywhere. Would like to clarify this. Thank you. Mr Knights. Mr Speaker, the Honourable Pillay has been engaging in some very creative type of interpretation. In clause 21(1), it says the functions of the commission under this part. All right? Functions, again, is used within the same provision. So we're speaking about the functions under this part, which is part 4. Unless you want to repeat this again, but this is the only function we're speaking about, and that is law reform, which is fundamentally different from reviewing a bill that has been drafted by a member of the Assembly. Now, in relation to the reports, you also have to read clause 22, where the work program, everything that the commission will be doing, it will need approval in order to go ahead with its work. Because at the end of the day, it is taxpayers' money that will be used to fund the commission. And we need to understand that, you know, there's political will to support whatever issue that is going to be addressed, and also that the issue that is being addressed, it can be implemented as well. So we just cannot go on a frolic of our own and start investigating a particular legal issue without knowing that, you know, without knowing that the cabinet would even consider it. So this is why it was structured in the way it is. Thank you. Mersi. Eskiz mwan, Onorab Pillay, mon bezwen dir, ou kapab kontinyen klarifye dan en pti moman, me selman mon bezwen dir, without an amendment being proposed, napa gran soz ki nou kapab fer an se moman pour sa. Si ou pe zis kontinyen rod en klarifikasyon. Non, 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 mon pe rod zis en klarifikasyon, and then mon le propoz en keksoz. OK. Thank you, Mr Chairman. Mr Chairman, the reason why I have engaged myself in some creative interpretation is because when it comes to the work being done by the Commission and the reporting of the work done by the Commission, I find that only under its finances shall the report be submitted to the National Assembly. When it comes to its work program, it only submits this to the President. My concern was that, my query was, where does the Commission inform the National Assembly or report to the National Assembly of the work that it is doing in relation to reporting standards that have been established for quasi-executive bodies that have a function? That's my query, and since there is no expressed statement that it should report to the National Assembly, I would like to know why the intent was that. Thank you. Okay, Mr Knights, if you can just give a clarification there, how the bill is to be, how the law will be interpreted. Yes? Mr Speaker, we don't have any issue with, well, providing a report to the National Assembly in terms of the work of the Commission. This can be done administratively. The Central Bank of Seychelles does it. The Auditor General, well, the Central Bank does it, but there's no legal obligation on the bank to do so. So the same can be done. And what I think the Commission may do is also highlight all of the requests that were sent so that the public sees it as well, and also that the public knows which requests were approved by the Cabinet. So there will be full transparency, and hopefully there will also be a website that you can see everything that is being done. And of course, you can always request for information under the Access to Information Act. Okay, so that's, Honourable Pillay, that's the clarification. based on the fact that we've been told that it will be done administratively, I would like to refer back to the Constitution and the role of the seat of the Leader of the Opposition in determining the order in which legislation will come to the National Assembly. Now, I would be remiss if I didn't make the point that I do not want an excuse that certain laws that are coming before the National Assembly are stuck with the Commission, as we've been told before, or stuck at the Attorney General's office. What I want to ensure is that I get the reassurance that there will be an open and transparent process by which the seat of the opposition is informed of the nature of enactments that are going through the Commission and not have an opaque system where we do not know what legislation is going through. It's a constitutional point that I needed to clarify and ensure that that is being adhered to. Thank you. Well, if the panel has a clarification, we'll hear it. Yes, Mr Knights? Mr Speaker, as the honourable member knows, if there's a bill that is being worked on, the Attorney General from time to time will try to send it to the office of the Leader of the Opposition. And if the Leader of the Opposition so oblige, he will respond or participate in the consultation. Thank you. Bon, mon krwar nou'n terminen avek bann pwen bann Manm e avek sa Bill. Kot nou ete la, nou pe al fer third reading. Nou'n terminen avek amendments, clarifications and so on. OK? Sergeant, nou a pas dan Lasanble pour nou termin avek Bill li menm. Nou a pran motion for third reading. Onorab Georges. Mersi, Mr Speaker. Mr Speaker, avan ki ou move pour motion for third reading, mon pe demann ou anba Order 75(5), silvouple, nou Standing Orders, pour pa move pour third reading ozordi, me pour name en lot zour pour third reading. I en prosedir ki posib anba 75(5). E rezon mon pe fer sa, se an vi sa seri lamannman, mon bezwen regarde ki mannyer zot fit dan larestan sa Bill avan ki mon move pour third reading. I would not be doing my job si mon pa fer sa avan. Mersi. Well, wi, vi ki i responsabilite Leader of Government Business pour move for third reading, si i pa pare pour move for third reading, mon bezwen aksepte, mon pa kapab fors li pour move for third reading, si i santi sa pa ankor, ou pe konteste sa? Ou donn mwan laparol, Mr Speaker? Ou donn mwan, Mr Chairman, mon kapab... Well, mon pa konnen kot ou ete la, ki ou pe fer? Mon pe al lo sa mosyon la. Wi. Mon ti a kontan, Mr Chairman, avek ou permisyon. Non, hold on, hold on, hold on, please. Onorab Pillay, mon pou aksepte ki ou koze, zis si ou pou dir mwan en komanter lo propozisyon ki Onorab Georges in fer e an relasyon avek prosedir Lasanble. That's all. Mr Chairman, mon pe al dir ou egzakteman sa an relasyon ek sa propozisyon. Mon ti a kontan ganny li kler egzakteman ki order Onorab Georges pe servi. Mon'n tann li nonm 75(5), 75(5). Mr Chairman, si mon lir 75(5) byen, i dir, "At the conclusion of the proceedings in committee on a bill recommitted under this order, the Assembly shall resume, and the chairperson of the committee shall then report it to the Assembly, and thereafter may either name a future day for the third reading of the bill or move it to be read for a third time forthwith." Now, Onorab Georges is not the chairperson of this committee. You are the chairperson of this committee. So how can he move a motion for, annefe, i kapab move son mosyon, but that's not the right order he should be using. So, fodre i arete sey anbet nou ek sa bann prosedir la. He's not the chairperson of the committee. You are. You are the Speaker. In the other case, i ti ava Deputy Speaker. Wi. So, wi, be mon adres sa pwen, silvouple. Onorab Georges i dir mwan i pa pare pour move for third reading of that bill now. Mwan, as chairperson, si mon santi Wi, mon santi, then I will name the future date. Be li, mon pe fer sa. Yes, be mon pe fer sa subject to his request. Akoz li ki annan sa responsabilite, e mon pa kapab fors li move for a third reading si i pa ankor pare pou move for a third reading. Sorry, Honourable William, yes. Yes. Mikro, silvouple, lekel ki annan mikro a? Non, i pa en Mosyon li. Well, anfen, I've accepted it, so. Okay, we'll move for third reading at the next sitting of the Assembly, ler Bills, ler Lasanble i pran Bills, which is likely to be next Tuesday. Yes? Up to you, Mr Speaker. Ou ava deside kan nou pou pran, mersi. Sa i sanble mwan the straightforward resolution. Mersi. Wi, Onorab Pillay. Mersi, Mr Chairman. For future reference, i ti ava bon si en tel Mosyon ti a ganny move anba Order 73(10), i ti ava meyer pour nou. Mersi, Mr Chairman. Mersi. Bon, nou a terminen avek travay pour ozordi. The bill has been moved for third reading at a future date. Mon remersye Manm Lasanble e osi panel for the long work of today. E mon swet tou dimoun bon fen lasemenn e bon kontinyasyon travay. Nou a adjourn.